Аптаах куобах ханнык эрэ улууска, ханнык эрэ дэриэбинэҕэ, ханнык эрэ кыра учаастакка биир ыал олорбуттара үһү. Сүөһү иитэн, от оттоон, мас мастаан, икки уол оҕолору иитэн, сэниэ ыал ахсааныгар киирэн этэҥҥэ олорбуттар. Уолаттар кыра да буолаллар, окко-маска туһа дьоннор эбиттэр. Аҕалара икки уолаттары хара тыаны кэрийэн куобахха туһах иитэллэр эбит. Кунан оҕустарын, отторун-мастарын аҕалара тиэйэр эбит. Саха көмүлүк оһоҕо биир күҥҥэ үс сыарҕа маһы сиир эбит. Уолаттар биир күн бэйэлэрин туһахтарын көрө тахсыбыттар. Биир чугас туһахтарыгар кыра куобах сиирэ-халты иннин ньааҕыныы сытарыгар түбэспиттэр. Оҕолор сүрдээҕин аһыммыттар. Убайа куобаҕы сарынан тутан, быраатын туһаҕын арааран, куобахчааны босхолоон кэбиспиттэр. Атын туһахтарыгар тиийбиттэрэ улахан да улахан куобах иннибит уонна оҕолортон «Ыытын, миигин кыракый оҕолорум күүтэллэр, мин эһиэхэ оттор маскытын бэлэмнииргэ көмөлөһүөм» диэбит. Оҕолор соһуйан бэйэ-бэйэлэрин сирэйдэрин көрсүбүттэр. Кинилэр манныкка хаһан да түбэһэ иликтэр эбит. Куобахтарын көҥүлгэ ыытан кээспиттэр. Сарсыныгар оһохторугар оттор мастарын кэрдэ тахсыбыттара, мастара бэлэм сааһыланан, чэмэхтэнэн сытар. Оҕолор наһаа үөрбүттэр, оҕустарыгар тиэйэн аҕалбыттар, дьонноро соһуйан хаалбыттар. Аны мастара уһуннук да уһуннук умайар, итии бөҕөнү биэрэр мас эбит. Ийэлэрэ үчүгэй маска түбэспиттэр диэн үөрэн оҕолорун хайгыыр. Саатар ол сыл олус тымныы кыһын буолан, сылаас маһы оттон олус абыраммыттар. Мастара бүтүн кыһыны быһа дьиэлэрин умуллубакка сылыппыт. Аптаах куобах аптаах маһы бэлэмнээн, чугастааҕы тыаҕа бу сыл аҕыйах мас оттукка тутуллубут. Оттук мас буолар дьылҕаттан быыһаммыт, аны куобахха туһах ииппэт буолбуттар. Саас буолан, сылаас кэлиитэ, оҕолор кистэлэҥнэрин дьонноругар кэпсээн биэрбиттэр. Бу ойуурга аптаах куобах олорорун билэн, төрөөбүт дойдуларын айылҕатыгар өссө харыстабаллаахтык сыһыаннаһар буолбуттар.